Schönen Abend, liebe Damen und Herren, liebe Doggenfreunde. Vielen Dank, dass Ihre Einladung, ich bin sehr gern in Slowenien gekommen und ich bin das erste Mal hier und ich hoffe, dass meine Präsentation jetzt und morgen hoffentlich wir Freunde besuchen. Danke. Dober večer, dame in gospodje. Vesel sem, da sem tukaj v Sloveniji, tukaj sem prvič in upam, da vam bo moja predstavitev všeč, da boste izvedeli kaj uporabnega. Good evening, ladies and gentlemen. Welcome to Slovenia. I'm here for the first time myself and I hope that my lecture will give you some good information. Mein Thema ist Richter- und Doggengesundheit. Das ist nicht so schwer, aber auch nicht viel leicht. My topic is Judge and Great Dane Health. It's not something difficult, but it's something important. Torej, moja tema je sodnik in zdravje nemških dog, kar ni zelo težavna tema, ampak je pa pomembna. Alle Richter spielt eine große Rolle in Hundezucht. Sodniki igrajo veliko vlogo pri vzreji. Judges play a big role at breeding. Viele Züchter und natürlich auch Besitzer möchten, dass Hunde hat viele Titel und diese Titel geschenken Richter. Und das ist die Rolle, was Richter machen, die Doggenzucht oder Hundezucht. Torej, zreditelji in tudi lastniki pač svoje pse predstavljajo, tudi uporabljajo kot nek artikel in ta artikel sodniki ocenjujejo. The breeders and owners use dogs and breed dogs as an object to sale, and so the judges are the ones who evaluate these products. Vor 12.000 Jahren begannen Menschen, Wölfe zu zähmen. 12,000 years ago, a man started to domesticate wolves. Pred 12,000 leti je človek začel domačevati volka. Ein Wolf ist möglich sagen, ein Ideal für Natur, Ideal für Zähne, für Essen, Ideal Winklungen für Laufen, Ideal Haut für kalt oder auch für heiß. Se pravi, volk je idealen, ker ima pač velike zobe, ker lahko živi tako na hladnem kot na toplem, ker teče, ker lahko pomaga pri iskanju hrane in tako naprej. The wolf is ideal companion because it can run fast, it can help provide food, it's good in cold and in heat. Über Jahrhunderte entwickelt der Mensch neue Hunderassen. Sehr Zwerg, sehr groß, Nackthunde, viele Haare Hunde, mit großen Ohren, mit kleinen Ohren und so. So the man made from the wolf different types of dogs. Some are small, some are big, some are and so on. Človek je iz volka naredil veliko različnih pasem psov, nekateri so veliki, nekateri so majhni, različni so pač po obliki, po velikosti in po vsem. Ich muss sagen, für Madame Lafay, diese französische ist nicht gut. Ich weiß, entschuldige. Französisch ist sehr schön, aber entschuldige, Französisch nicht so. Wir müssen zu unserer persönlichen Verantwortung stehen und begreifen, dass der Hund das am meisten vom Menschen modifizierte Lebewesen auf unserem Planeten ist. So you can read the inscription in English, I'll just say in Slovenian. Moramo razumeti našo osebno odgovornost, da smo
spremenili domačega psa bolj kot katerega koli drugega preživelega sesalca na planetu. Wir alle weiß, dass existiert viele Hunderassen. Der Menschen hat den Chihuahua kreit. Obstaja več kot 400 pasem, človek je ustvaril tudi Chihuahua. More than 400 breeds exist. Man also created a Chihuahua. Oder auch Deutsche Dogge. In tudi nemško dogo. And also the Great Dane. Das ist unglaublich. Guck mal in diese Knochenbaum, Doggen und Chihuahua. Das ist eine Sorte, das ist eine Tiersorte. Pomislite, kako je to neverjetno, da imamo tako dve različni vrsti živali, pa sta obe iste sorte. Chihuahua Doggen, das ist hier auch Film, ein schönes Mädchen mit Chihuahua und Doggen. Im Guinness Buch, wir suchen eine große Dogge und ein kleines Chihuahua. Es gibt Extremfälle, deren Lebenserwartung begrenzt ist. Zum Beispiel Bloodhound. Nekateri ekstremi so tudi zelo čudni, pač taki neugodni za svojega lastnika, recimo, če pogledate tega Bloodhounda. So gelang es seit etwa 50 Jahren, die Evolution auf den Kopf zu stellen, zum Beispiel das Gen für die Entwicklung der Augen zu unterdrücken. Kakšnih 50 let se je dogajala evolucija glave, naprimer gena za razvoj oči. For about 50 years, the evolution of head was taking place, for example, the gene for eyes. Ohren, die nicht hören können. Or the ears, ali ušesa, ki ne morejo slišati, the ears that cannot hear. Auch Füße, die den Hund nicht tragen. Ali noge, ki ne morejo teči. Das ist congenital hip dislocation für ein English Bulldog. To je kongenitalna dislokacija kolka. Bei vielen Rassen ist natürliche Reproduction Vergangenheit. Pri veliko pasmah je pač prihodnost naravna revolucija. Many breeds have natural revolution or no future in natural evolution. Gesunder Menschenverstand und die Wissenschaft können helfen, viele Rassen vor dem Aussterben zu bewahren. Po zaslugi znanosti nekatere vrste danes so na robu izumrtja, oziroma so ravno tako po zaslugi znanosti, da ne bojo šle čez ta rob izumrtja. Znanost jih pač ohranja, čeprav bi drugače že izumrle. Aber ich muss sagen, beide deutsche Doggen sind Extreme weitestgehend verbunden worden. Ekstreme pri nemški dogi so se jih izognili, se pravi, izognili so se ekstremom pri nemški dogi. Die Dogge hat allgemein keine Hautprobleme. Bitte, allgemein existiert, ist nicht gesagt, einfache Hunde oder auch Linie, welche hat diese Probleme. Aber allgemein, für Doggen hat kein Hautproblem. Nemške doge načeloma nimajo velikih problemov s kožo. Wie zum Beispiel diese Rasse, Mastino Napolitano, wir sehen ein Bild, ist Urtyp und moderne Typ.
Tukaj vidite razliko pri Mastinu Napolitanu iz leta 1949 v primerjavi z letom 2009. Here's the difference between Mastino Napolitano from 1949 and 2009. Zum Beispiel Sharpei hat auch viele Hautprobleme, aber auch hat Nackthunde, welche im Winter muss ein Aufzug machen und im Sommer muss ein Faktorial Salbe machen. Tudi psi, ki jih vidite na teh slikah, imajo probleme s kožo. Also the dogs you see on these pictures have problems with the skin. Pekinese, Urtip und neues Tip. Viele Haar ist passiert auch, dass unmöglich laufen gut für diese Hunde. Dlaka pri teh psih, recimo pekinezerjih, onemogoča dobro gibanje, dober tek. So the hair of these dogs disables them from good movement, good running. Die Dogge hat keine Probleme mit der Atmung. Allgemein, ich muss sagen, hat keine Probleme mit der Atmung. Doge nimajo problemov z dihanjem. Zum Beispiel wie andere Rasse, Mops. Wir sehen alte Urtip und neues Tip, welche diese Probleme hat. Pri Mopsu pa so recimo te razlike očitne, če pogledamo leto 54 ali pa 2008, so se od takrat razvili veliki problemi z dihanjem. But with the pug, the problems with breathing evolved from 1954 to 2008. Die Dogge hat keine oder nicht so viele Probleme mit Geburt. Tudi s poleganjem mladičev Dogge nimajo težav. Wie es Probleme ist, möglich sagen, Problem wie trächtig wie Progesterone, aber wie es alles klappt, ist Geburt ist schon kein problematisch. Nekaj težav imajo sicer s progesteronom, ampak samo rojstvo mladičev pa ne predstavlja težav. There are some problems with progesterone, but otherwise there are no big problems with birth itself. Aber gibt es Rasse, welche diese Probleme hat, zum Beispiel French Bulldog oder English Bulldog. Sie sehen, Alt-Tip, welcher hatte keine Probleme mit Geburt, aber neues Tip muss sagen, nur mit Kaiserschnitt geboren. Francoski buldogi recimo leta 1900 niso imeli težav s kotenjem, zdaj leta 2009 pa že velike. The French bulldogs have no problems with birth in 1900s, but they have them now. Die Dogge hat keine Probleme mit Charakter. Doge nimajo problema s značajem, s karakterjem. Aber muss sagen, Rasse, welche hat Charakterprobleme, ist Menschenarbeit, das ist nicht Rassearbeit. Največji problem z značajem je zaradi ljudi, ki delajo s psi tako, kot pač delajo. The biggest problem with character is caused by men who handle their dogs incorrectly. Aber auch deutsche Dogge entwickelt. Tudi nemška doga se je razvila. Wir sehen ein alter Tip, gestromte Riede und ein neues Tip. Wir sehen, das Körperbaum ist möglich sagen, selbe, aber Kopf ist etwas anderes. Vidimo, da se je od leta 1937 do leta 2007 spremenila predvsem glava nemških dog, oblika telesa pa je ostala skoraj enaka. The shape of the body remain approximately the same throughout the years, but the cat has changed. Zum Beispiel aber in Amerika bleibt der Kopf in Urtip. Recimo ameriške, tukaj vidimo ameriško in češko dogo iz leta 2007, glava je precej lažja. Amerikanische Champion 2007 und tschechische Champion 2007 und Interchampion diese tschechische Doggen. Obe te dve dogi sta bili šampiona.
So both of these Danes have been champions. One is from the United States and the other one from Czech Republic. We can see that their hair is much lighter than it used to be in the past. Nach diese zwei Bilder wir sehen es Modifikation dieser Doggenkopf. Urtip und neues Tip. Torej, še enkrat vidimo lahko, da se je največja sprememba pri dogi zgodila ravno na glavi. The biggest change of the Great Dane was its head. Beide hätte es schöner. So. Das ist schon moderne Tipp, beide. Trockenhals und Kehlhaut. Gledamo različne moderne. Ich denke, alle weiß, welche Hunde da. Das ist nicht so 20 Jahre Pause, aber modifizieren nicht so groß. 20 let ni tako dolgo obdobje, ampak spremembe so pa precejšnje. 20 years is not such a long period, but the changes are obvious. Kopfmodellwechsel führen zu einigen Problemen mit Augen und Augenlider. Spremembe na glavi so prenesle nekaj težav z oči in vekami. Hier wir sehen eine gesunde Auge. To je zdravo oko nemške doge. Hier ist ein Mikrobelpharon. Das liegt im Grunde in Ektropium und ein Ektropium zusammen. Tukaj pa imamo ektropijo in entropijo skupaj istočasno. This is the ectropy and entropy all at once. Das ist typischer für Hunde, welche sind lymphatische. Hier auch diese Augen problematisch. Tudi te oči so problematične, these eyes are also problematic. Tiefgelegte Augen. Profundus eye, to pomeni globoko udrto oko, vseeno. Hier ist Entropium. Entropija. Hier ist Ektropium. Ektropija. Hier ist offene Augen, auch Grenze Ektropium oder offene. Ja, to je na meji že ektropija. This is on the verge of ectropy. Hier ist ein defekte Augen ist blinde Hund. Tudi tukaj so okvarjene oči. Hier ist Hypoplasia, es ist Canine Coloboma, es ist Probleme mit Harlekin gezüchtet. Pri paritvah harlekinov s harlekini lahko pride do hipoplazije irisa. When we breed harlequins to harlequins, the iris hypoplasia can occur. Teilblindes Auge, wie ist Coloboma, ist dieser Hund sehen, aber nicht gut Orientierung. Ta pes je delno slep, sicer vidi, ampak slabo in se zaradi tega tudi težje orientira. Ein Sherry A, das ist dritte Augenlippe Problem, ist vielmal getroffen in Ring mit diesem Problem. Für Leute ist egal, komm in Ausstellung. Ausstellung ist für eine Schönheit, aber mit Sherry A ist unmöglich. Cherry eye, torej češnjevo oko je tudi problematično, to je nekakšna tretja veka pri psu in lahko je to zelo huda lepotna napaka na razstavah. So the cherry eye is practically the third eyelid at the dog and it can present a problem at the dog show because it affects the dog's beauty. Ja. Hier ist eine traurige Augen.
Ich weiß nicht, was der Richter, aber das ist eine Dogen, welche eine Woche in Ausstellung hat, sehr gut für dieses Problem und zweite Woche nach Ausstellung ist vorzüglich ein und CAC. Torej, tale Doga je sodelovala na 2 razstavah, v 2 tednih in enkrat je dobila zaradi teh žalostnih oči odlično, enkrat pa potem komaj dobro oceno. This day was at 2 dog shows and it got, at the first show it got good grade and at the second show not so good. Ich muss sagen, dass Richter auch ein wenig beachtetes Problem ist der Gebisszustand. Velik problem, ki ga pa kakšni sodniki ki ga pač sodniki morajo upoštevati, je tudi stanje zobovja. So another problem that judges must consider is condition of teeth. Hier ist ein Gebiss oder Zähne mit Zahnsteine. 80% der Hunde hat Paradontose nach 3 Jahren. V prvih 3 letih ima 80% psov zobni kamen. Und es ist auch viele Fall, dass in Ring kommt die Hund mit diesen Zähnen und Besitzer oder Züchter, wie besprochen, ist unglaublich, was ich möchte. Ja, tudi takrat se vzreditelji ali pa razstavljavci, ko pač sodnik slabo oceni take zobe, se pritožujejo, kaj pa je zdaj to, ampak v bistvu pa sami ne skrbijo za njih. Das ist schon extrem, das ist nicht auf Ausstellung, aber das ist extrem für Paradontose. This is extreme parodontosis. This dog was never at the show probably, but it's just to point out how extreme it can be. Prejšnja slika je bil primer ekstremnega zobnega kamna parodontoze. Ta pes verjetno ni bil nikoli na razstavi, ampak samo za prikaz, kakšne težave imajo lahko nemške doge zobovja. Diese bakteriale Verseuchung der Mundhöhle kann auf dem Blutweg Herz, Leber, Nieren so schwerständig, dass ein Tod zu Folgen haben kann. Bakterijske okužbe zob lahko privedejo do okužb tudi notranjih organov, recimo srca, jeter in tako naprej, kar lahko privede v končni fazi tudi do smrti psa. So the bacteria in teeth can cause failure of internal organs such as liver, heart and so on, and that can cause the death of the dog. Die wirklich schweren gesundheitlichen Probleme der Rasse, unsere Rasse Deutsche Dogge, sind kein Bestand bei Ausstellungen und somit vom Richter unbeeinflussbar. Das ist Magendrehung, Wobbler-Syndrom, dilatative Kardiomyopathie und Osteosarkome. No, to pa so recimo težave z zdravjem, ki pač jih sodnik ne more nekako opaziti, ne? Se pravi obrat želodca, Wobblerjev sindrom, TCM, kardiopatija, pa osteosarkom. Es ist nicht Aufgabe des Richters, bei Hunden mit Handicap eine Diagnose zu stellen. Diese Kompetenz liegt beim Tierarzt. Trotzdem darf der Richter gesundheitliche Probleme im Ring nicht übersehen. Er muss gesundheitliche Probleme immer taktisch ansprechen. Ni naloga sodnika, da pri psu, ki mu nekaj manjka, pač ugotovi, kaj je narobe z njim. To je naloga veterinarja. Je pa dolžnost sodnika, da na take težave, če jih opazi, opozori. So it's not the judge's task to say what's wrong with the dog, even though he sees that something is wrong. That's something for the veterinarian to say. So this dog has this disease or other disease, but it's up to the judge to tell the handler that something is wrong with the dog
and that he should take care of it. Zum Beispiel in Tschechien gibt es Probleme. Es ist ein Richter geschrieben in Besprechung, dieser Hund hat ein Entropium. Und eine Woche später bringt der Besitzer ein Formular vor den Tierarzt, das ist kein Entropium. Ja? Und schon ist es problematisch. Ja, upam, da ste razumeli, se pravi, sodnik ni tisti, ki bi ocenjeval zdravje psa oziroma bolezni, ki jih ima, ampak mora jih pa taktično izpostaviti in opozoriti pač na nje, da se potem ustrezno vpliva. Ja, und das Wichtigste, Spaß haben, neue Leute, neue Freunde kennenzulernen, sorgt für Ausstellungen zum Erfolg. Ampak najpomembneje je pa, da se imate lepo, da spoznavate nove ljudi, nove prijatelje in preživite prijeten dan na razstavi. Danke.